Tengo 2 apps de alerta sísmica. Probaremos Asla. Recuerden que debe aparecer como conectado. Los ajustes los tengo como Norman para que suene solo cuando sin sismo perceptible. Atención, se escuchará cómo sonará la alerta sísmica. Sentirá sismo fuerte en 60 segundos. Alerta Sentirá sísmica. sismo fuerte en 56 segundos. Sentirá Alerta sismo sísmica. fuerte en 52 segundos. Sentirá sismo Alerta fuerte en sísmica. 48 segundos. Sentirá sismo fuerte Alerta en sísmica. 44 segundos. Sentirá sismo fuerte en 40 Alerta sísmica. segundos. Espero te sirva. El tiempo estimado puede variar, depende de tu ubicación y el lugar del Sentirá epicentro. sismo fuerte en 32 segundos. Sentirá sismo fuerte en Si te 28 gustó, segundos. compártelo y sígueme para más. Sentirá sismo